Runga tonu i te ngākau nui. I roto i āku, i āku rangahau mō te wāhi ki ngā marriages, ki ngā weddings Pākehā nei, ko tētahi o ngā tikanga o roto kāre i tino tau pai mai ki taku ngākau, ko tā te tāne o te whānau, te pāpā o te whānau, ā, noho mātuatua ake i tōna anō whānau, i tāna wahine, i āna tamariki, ā, me kī he, he property rātou nāna. He mana, he mana nui tō te wahine nei, he mana nui tā te, ā, tō te tamaiti nei. Ana, ka tae ki te wā kia, ā, kia hīkoi tahi te pāpā me te tamāhine, ā, i te ara, te aisle rā, ā, ka tukuna te pātai ki te pāpā. Mā wai tēnei, tēnei wahine e tuku ki tēnei tāne? He exchange of ownership tērā. Ahakoa he hirahira tonu i roto i te ao Pākehā, engari, whakaaro Māori nei, hei, ko te iwi whānui tonu tēnei e tuku ana i te whakaaetanga.